ꯂꯣꯏꯅꯅ ngasi puthuiba oja abun pyo kumar gi lyric sida sansinaba onajage jagi lyric si aimukta aimunda phamjaba si kanana makun yekpa kenoda back over da kari da kara yaw ma du kanate just DDP loiraga munda pibira popuni asi phumkiba lyric tu ekoi gi babu amoina uzabuna tanai ubu phamjadri bramaduna aina thamjagadu wafum khasi aingonda DDP toroga pibireba lyric sida wafum koiraga thamjabani asida aibaki hendo hinchen khara yawraga su bato asi phumgiba lyric si aina paijaba sida yumpam moraga thamjabani sida yana thamjage lyric si atibana so lisi aniga kungi February sida ki tiba hubuna isingani ga hindoi sigi March ki tang hindoi da ama hindoi da ama ba ken ba wari ani ka kunna wari sokin ko sokin hungi apun ba lai ko yang na ten lai sida yaw ba wari sing si kunna sokunga sukna humsi lamai samaga manfu hindoi manunga kunna tambiba dumba lamai amunda wari macha ani wari macha ahum kari gundana wari macha ama konsanba yamna tenba dumba wari sing aktani lachani ni bo pangdi ekoi gi manipuri sahitya da sumba wari macha aten ko wari macha ibagi masak ama ekoi gi sa ayas kangjam madi macha nancheng ba anina kadang mangjin thangna haja batai sahitya da thabiram bagi coaching mai kunya khaminare masidum khar tar pada tungan ba ibusingna magi pamjaba ani sangi muina haja batai lai bapu moma bagi manungga wari macha apa ani tentak na khana kuina machela muina haja batai ni bagi coaching mai kunya na khaminare Zasartan Ralungo Musu Lengsing Biri Zana Haidiba Afaki Nasi Fungi Balai Sini Maramda Foba Musu Ibibani Sumaina Manipuri Wari Sentaki Sagoi Nungsida Ake Wari Macha Ibigi Masak Sama Lerak Pasi Ekon Manipuri Sentana Ahan Bukibra Aibani Fokibadi Unamu Sukena Kambi Baduni Kasi Laksani Wapam Di Atin Wari Macha Di Kungu Si Ekoi Bharat ki oina su lima ko matangga manipur ko oina su masi kungul ma lirap ko matangga ekoi ngalingay matangi ko singsi kanthok ko yaro du ko ma lakatra ai ko ma mangjong na phausa ko phang dum yang kita problem janin bugi ko tuni madu de ekoi na hosik lai riba wari macha ni coach de sida kwai di tien bagi coach panrak bagi matang sta hosik phau ta pang bare record ki matung ina mayam ekoi google sta nagana youtube ta kai ta krada hibam tanda hekta mayamna phambiraga do duni Hemingway na ibani haidana mayamna longna bagi pot ama leini ai adumba ten wari sa do mayam dok tak pawdon jage wahi tab khakna saba for sale baby shoes never worn beza dharmadas iski background ne jana ni kambi bani sumai to dana American novelist Hemingway na ibani ga haidana leini ba pot siki Atian ko wari macha ki wari tak khakna sab ki pot siki mamang se ko nam ta hangal yen kanda Bharat ki oiba background ma de yen ko kan spesta ko panchatantra ki wari ito yes ki wari jataka tales ki wari uga katha saritra saga ki wari ati de ko ki kitang mayai jan matam ki Bharat ke umba tangkap ati don sufi ki bhakti ki umba masakshi beta jikam beta ki wari na singbagi pot ma background pe da la ko ibagi